Bokajana long LPA truck pen bike ka chitong inut apran kidam. KSA Hamren District Committee pen KSA Chinthong branch aru puthot ke sengdam thu. Bokajana long road safety weeks amen pen Minister Piramal Suklabaidia nangkisun. Karbiang long life Karbi prime time abirtang ton pen arjuponik tha. Bokajan Police Station angkang National Highway thongkep rasirkep atowar Amrajan petrol pump adungalong kidamtang matijong ni phai krip hojo por phainer kep ra minute kep apor malom LPA truck lapen bike ahiring tangrak pen kachitong ajok bike ke vekabang adimalong amat apran kidampusi birta riptunlong birta kilong tuna tingki ihum Guwahati pen Dimapur anathu kidambom LPA truck registration number AS03 BC 4410 lapen Bokajan pen Balipathara nathu hem kachidambom ahut ihum DL09 SL 2015 Amrajan petrol pump atheng nolong men kachitong ahir kang tangra kajok bike ke vekabang apran dam nang chui kithek dunlong atum pen 108 hangsi Bokajan CH sialong an ponlong seta achit hiabang avidetlo birta ke tok bama porahut anti kithilot abang thu amen pangthek ponlong lelang Kemang humi me alama bangki non malom asa mangkang pialong road safety weeks awareness ke paman pon transport minister methang jongjung chithur plutsi sai kideng bompen aphi anta monitatum thang kachirok tok aviation si mantetlu athe Bokajana long transport minister Parimal Suklabaidia kewang hut ting IC chardun ron palong thom accident alam ki dodun koklo Bokajan penanan terang Karbing long lai Nijang Karbiang long lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo long a loboi community hola long kidamtang matijong ni phai krip horni KSA Hamren District Committee atum pen pater piponsi KSA Chinthong branch committee ke sengpon Ini labangso KSA Chinthong branch ke sengpon along KSA Central Committee Vice President Atur Singh Teron EGS Desoy Teron long a loboyarong asarthe KSA Hamren District Committee along claim rapet dam raperatum chitong tunrinti labangso arpukimi kangwai ponalong sarlongki hanse aphan maipu Robinson Crophan kongchunbang penkichenglo kaprek arpu sitami pekpon rinti si alang litum pen sitami un an pen Chinthong aradaphan ke claim PG aphan siding pon popusi lamthi GP pon Lason si jesemet pini bangso arpukimi kangwai pon nangkok laki kidamtang hut pen sitami bangso KSA Chinthong along dolok lapen sai angdeng ansitami claim dampon lo lason si puthot non kichunche asaya mo ansitami ke claim ponji aphansi pekpon lo lason si non eprang ke wang jilang sitami un anpen ke claim ke damalong KSA Hamren District Committee KSA Central Committee atum pen sitami bidi sore nang pidun popota lamthe chechak ponrinti Chinthong pen hemari rongphar Karbing long live Assam angkang along kidamtang pinnanganarni malompen road safety weeks ke paman ponsi Assam Transport Minister Parimal Suklabaidia methang pen thurplutsi bike ke vekpen road safety weeks aputhak kachirok tok asai dengponlo lason thaksi wangbom pen matijong ni phai krip horni Karbiang long along ri Bokajan sub division angkang an bike pachejeng pensi Bokajan rongsopi an nang sunlo Bokajan rong sopia long arnikang sampor phai ki thomra minute like bra phok por palong ni atim Bokajan Jinbaba Higher Secondary School apen Bokajan Higher Secondary School along humri damsi road safety weeks aputha kachirok tok pen kedoji aphan lapen kai keta kachire lapen kachisik pami pensi bike car Vegnangji pusi Transport Minister Parimal Suklabaidia pen kachitong dun arat angnu lam jaipon Lapen kai kita ning kachibi pon vernangji ason lake bike ke vek atum helmet chikup vernangji car ke vek atum
seat belt chepawur nangji gari kevek bom hot mobile chingki kedet nangji kangri kangkrang pen gari vekve det nangji lapen bang aphanta matha pen pachat pikpe det nangji pusi transport minister pachini pen chuning ripon labang solong ongdung arat lapen akang tuyang deng loke charli ariso ejang atum chetong dun si RDP dun si mesen pen pechun ponlo labang so sailong Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin District Press Club of Karbi Anglong Advisor Sanju Bora lapen kaprek ke thekiring atum chetong dun Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Kidamtang matijong ni phai krep horni kakoti ronghang akisam keparlo hemari be arong pathua klamalong mongwe FC Club hin pen patir piponsi ingdeng pli football tournament ke pangcheng Kidamtang aningkan pen mongwe FC Club atum ke patir pi pen football tournament kibi pon pomason si pining surihini raing kora ke thomaningkan aparman ingdeng pli football tournament kidamtang matijong ni phai krep horni pen pangcheng ponlo Kechengani Yamuna FC lapen tado FC atumang bongsi pathu chepate pon ke pathu pon boma pora hut tado FC atum ke thek muchota jok gol ke thompen Yamuna FC atum golipum ke thablun thek chota jok tado FC atum chepa hai pon detlo bangso ke pathu pon along aluhiaman pen Vidya Singh ronghang SGB Kakoti ronghang area Jorsing be rongasar Hemari be arong Mohasing ronghang GB Longki terang GB Endra Timong Toponing hi Bir Singh Phangcho Kolom Singh terang P Singh Nunang atum chetong dun si Mayalong RDP dun Sini tum ke mang ke ini kalau pusan jalo mana aprang pe ni tum ta pu khela bi bom hai tam na ke indeng pian le ro indeng phigile pe se tum isi ke mang malalo je sport station ke tum ke pathe ke nang sot non ure ke mi tum ta kaching thur pani phan ko son si non ka prang um thai ki mala salam si tum matha pa si tum bori pon dong ni tum la mo FC Club Pini ke pathu ke cheng siang ni along nele phana pha pon pen nele nang se tong lo la pen nele hin pen la bang so ke pathu ke cheng ing pu pon se la tim ni a tum da pini pathu mesen pen se nele hin pen thek long lo News report Karbi Anglong live Tang de pini Karbi prime time berta ke lapuansi kang ton poniklo